Velaphi, xa kucaca into yoba uphathe kolo hlobo, kutheni ungabonani nogqirha? Intoni? Mna nogqirha siyinyoka neselo, yazi nawe loo nto. Kwaye ndikhe ndaziva ndibuphilarha ngoku. Kodwa kum awukhangeleki ngathi uphilile tu. Velaphi, kutheni mfondini wengxokodo? Yho! Uphethwe sisisu. Shingithe ngathi izabambi le nto. Utsho uba kukhona omnye kwakho ozathi wala kahle ngomqolo? Wala kahle ngomqolo? Uthetha uthini uthi wala kahle ngomqolo? Hayi, kungoba ulefti naye nanku elele ngandletyana nye phaa esibhedlele sesisu. Ugqirha phofu yena uthi yi-appendix. Appendix? Yintoni le appendix? Utsho uba awukeva nto tu nge-appendix? Hayi. Liqhumana mfondini apha ecaleni lesisu. Yho, alibuhlungu. Ndatsho ndathunukala nam. Xa livuthwa khona liba libomvu okwedangatye. Liqumbe, litumbe, libuhlungu. Funa uba likhutshwe futhi. Hayi yabo, akakhutshwa kum kanjalo. Bathabathe ibhozo elingaka, bawuhlinze kwenkomo. Avuka bawo, xa kunjalo iintsuku zakho zokudla ubomi zimbalwa, usondele kwi-rest in peace. Betha ngedolo, uguqa, uthandaze. Wow, bubuvuvu bodwa obubuthethayo, bradaki. Nxe inenekazi enkulu, Joyce. Ugqirha wandigcwalisa iindlebe zathi mpile nyewe. Khawutsho, mfoka bawo, uthi awusulelwanga nguleft nje? Yho, ndine-appendix, ndisulelwe ngulefti? Oh, bububhanxa obunikuthethayo. Wena umele ubuqunjelwe. Ndiqunjelwe mna? Ewe. Wena bradaki, thetha ngathi uginya impempe. Kumlomo kabradaki kuphuma inkephunkephu zama zobulumko nje qha. Ndifunga amadlomo omadibo sobhitsho basopha isibhedlele wena. Ndinamafa ngale ntetho mani. Ndinethemba ukuba esi sinyaka umfana singazithomalalisa intlungu. Ncamla. Ndiyathemba ke uba awufundisi uvelaphi loo mikhuba yakho. Joyce, sana lwam, Punki, undazi nje ukuba ndingumntu olungayo kwezi nyembezi zikaVictoria. Ndidibana nazo nje ngenxa yezi rheumatism nezi high blood pressure zalo mhlaba. Lichiza lamachiza elivela phi? Khawuthi ncamle, kuyawuthi qwenge. Tyhini. Utsho uba eliyeza lam alikuncedi nalo? Hayi, mfo kabawo, uyi-hospital case. Eyona hospital case leya. Akuhlushwa sisisu nje, mnumzana. Zola. Mnumzana Zola, mnumzana Zola, iyandikhathaza le nto, ingathi ayiyo laa nto ubuyicinga. Ndiqinisekile inokuba yinto endiyityileyo. Ndifuna uba ungcono ngoku. Ii-results zam zoxilongo zinyanisile, une-appendix. Ugqirha usoloko ethetha inyani. Kodwa inokuba ndiyifumene njani? Sukhathazeka, ayosuleli, lithunjana liyadumba, sizalikhupha uphile. Ndixelele inyani, gqirha, ndiza kuphila ixesha elingakanani? Mamela, sizawukhawuleza. Silikhuphe uphile. Ufuna ukundixelela into yokuba uzawundiqhaqha ke ngoku? Alikho elinye icebo, alikho. Hayi, ndiqinisekile inokuba yinto endiyitshileyo, ndiza kuchacha kungekudala. Andifuni kwenziwa qhaqho, ndaske nje ndiyixelele uba mayisuke kuma ndingomhlobo wayo. Hayi, hayi. Hayi, sukhathazeka, sukhathazeka, uzawuphila. Uba kabonisanga bubhetere kule jikalanga, kuyafuneka simqhaqhe. Kulungile gqirha, ndizama umcacisela ubaluleka kogqirha. Eyi, yho. Joyce, khawutsho ma, ingaba yinyani le ndiva ithethwa ngubrada kuba mna ne-appendix ndisulelwe ngulefti? Hayi Velaphi, ayisuleli i-appendix. Tyhini, khawume kancinci. Uyazi uba neyeza endinalo apha ebendikhe ndalisebenza kwezi nyanga ziphelileyo? Oh. Khawume ke. Ya, uba ngaba lincedi, kuyafuneka ubonane nogqirha. Enkosi. Tye, Velaphi? Usele emsebenzini ngoku? Hayi, hayi mnumzana, akaphilanga uVelaphi. Oh, yenza le nto ke. Phumla nje kancinci. Wawuziva ubhetere, uye phaa kum eofisini. Ewe, Wakhona kulungile. umsebenzi endifuna ukunika wona. Ewe, kulungile mhlekazi. Tyhini, yintoni ngoku? Uziva bhetele ke ngoku? Ngumqabaqaba igqabi levinika. Kwaye noba ibintshona befakwa kulaa bhotile, ubukho bayo bundincedile. Eke, hamba ke ngoku uye kumnumzana Hlubi. Oh. Velaphi? Eh? Wakugqiba ubuye uze ngapha. Iipasile zakho ndizilungisile. Hayi ke, kulungile Joyce. Ngena. Mhlekazi. Velaphi? Mhlekazi. Umhlobo wam wenene usesibhedlele. Oh. Ngoko ke bendifuna undigqithelele pasile kuye. Oh, ngaba ke ngumongikazi? Hayi Velaphi man. Akangomongikazi, sisigulane. Ngoko ke uthi kuye ndithi ngale pasile makaphile. Xa ufika pha esibhedlele ubuze iwoda lele kuyo unkosazana ntoni. Umxeba ndizazombona ngale njikalanga. Wena. Kulungile mhlekazi. Velaphi? Mhlekazi. Ungawulibali umsebenzi wakho. Kulungile mhlekazi, andizolibala. Joyce, ngaba zirethe za deliveries ndihamba ngoku. Hey, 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 hey. Suka. Nazi invoices za deliveries. UBradaki sezithathile ezininzi, zimbalwa eziseleyo. Oh, hayi ke. Kulungile ke nkosazana yam. Hey, hey. Bradake. Ngaba ungena ngobuhlobo ngelo kunjalo man. Yazi undiphazamisa ndicinga. Ucinga? Zulu kunjalo nje. Hey. Make sicinga ngale ke ngoku. Kwenza kanjani ipasi lwam mayibe nye kwelakho icala zibe ninzi kangaka kwelam? Jini. Yazi unyanisile. Kwenzeke njani bethu? Nantso ke senzekile, khawutsho. Ndicinga ukuba uJoyce ubundithandarha. Uthe makandivele ngenxa yokuba ndisebenzisa ingqondo kakhulu kangaka. Awucinge njalo nawe? Hayi. Hayi, mna ndiyacinga noba uBradaki ubona into makasikhethele inqatha eli ayeke isihlunu esi. Uthathe zonke ezakhe iipasile wazikhupha zonke wazozibeka kwelam icala. Nantso into eyenzekileyo qha ke. Hayi man, Velaphi, into embi enjalo ndingathini uyenza man? Nantsi senzekile. Yazi ntoni? Ubufuna undinika ibenye noba zibe mbini. Thetha man, Velaphi. Ndingumhlobo wakho mos. Hayi ke, kulungile bradaki, ndiyakufa. Phofu bendikwazi uba akunakundiyekela nje wena. Tu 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 tu. Ah, kangangento yoba ke ndiyabulela. My pleasure, my boy. Ndingumntu ke sendleleni bethu. Uyawusohamba kakuhle ke nezakho ke bradake. Oh. Fredo, khandenzele favor mntakabawo. Hayi, ndiyakuva brother. Hayi, ungakhathazeki wena, yekela nje yonke into apha kum. Kahle, ndanako isihla, ulungile wena, zabe ndizokuya. Vele umnumzana uHlubi kudala ekufuna apha phezulu. Oh, hayi ke, kulungile. Uyasonceda umntu igcine lapha. Ezipasile. Zawuzithatha ngokubuya wena. Awu! Sandibulala ke zazithathu. Hayi, ndiyayiqonda nam loo nto. Brother ke, okay, sisaphezulu indaba kakuhle. Okay. Yelaphi? Uyaphi mfoneni umnumzana uHlubi ehlile nje edownstairs uyifuna wena? Ubheke ezantsi uyofuna mna. Umbone siya khona. Yhu, hey, khawume ke mna. Ndiyabulela Fredo. Yivela umnumzana uHlube kudala ekufana nezaa pasi uzithathile wenyuka nazo. Unyuka nayo? Phezulu ndithetha nje. Wow. Hey Joyce, khangubona umnumzana Hlubi. Nanko ofisini yakhe. Eh? Thini madoda? Ebengayanga ezantsi? Hayi, ukoko phaya. He. Ebengakhala ngikhangele mna lonke ixesha. Khangaphumi phaya. He madoda. Ke kubradaki, siza kumfumana. Akekho, uphumile. Eh? Uphumile. Uyobona uleft esibhedlele. Oh, hayi ke. Asengisiya khona. Hey, Ethi eh? ungashiyi ipasile zakho. Ipasile. Ipasile. Ithi hayi zange ndiyibona ke le nto madoda namhlanje. Yabona wena bradaki, imini yakho inye, ndakuxelela. Ndiza kufumana njani? Ndiyasoze ndikuyeka. Xola sisi, ngoba ndifuna umistoni. Umistoni? Ewe sisi. Kuse-10th floor. E-10th floor? Ewe. Sebenzisa ilift kuphela. Intoni? Sebenzisa ilift kuphela. Ilifti? Ewe, ilift yodwa esebenzayo. Nansi ilift. Dodi ndingumntu ongadibani nelifti. Ungakhathazeki wena mnumzana Zola. Iza kudlula le ndebe, ithanda ingathandi. I-appendix uyikhathele ngantoni khona leyo? Ewe nesi, xa ibivelaphi ndingayifuni nje. Ungayihoyi wena, izawudlula. Efundini khawuleza. Bamile yena kancinci, uyagula, ndithathe i-wheelchair. Mnumzana Zola, ungashukumi, ndizawubuya ngoku. Hlala apha ngokukhululeka, ndiza kufunela ugqirha ngoku. Velaphi? Uphilile mfo kabawo? Funa. Kwenzeke ntoni kuwe? Ngcono naye. Ulale. Ubonakala ungaphilanga kwaphela. Kufuneka intloko isoloko ifudumele. Ewe, hayi yona ifuneka isoloko ifudumele. Ukuba ngokulinda umzuzwana, inesi iza kuphilisa. Ndayi ndizawulinda. Ungakhathazeki wena, kungekudala uzawulunga. Yiza. Enkosi. Nceda umphathele ezinye iinswapho. Kusile ke ngoku. Imini ebikade ixela ufikile lefti. Enkosi, enkosi. Lefty. Uza kulala ke ngoku. Hmm? Siza kuyikhupha le appendix yakho. Appendix. Ewe uyagula. Yaye ugqirha uza kunceda. Guquka ndikutofe. Ndigula phi? Hmm? Ndifuna ndiphathe. Sukuzenza umntwana. Nurse, khona umntu ongandiqhinayo? Ndiyeza gqirha. Ndiyabuya ngoku. Ungandisokolisi ukubuya kwam. Iyaqhubeka kakuhle yonke into phaa, nurse? Yonke into seyilungile gqirha. Izikaphula zam nezikere zirayithi? Yonke into ilungile gqirha. Ngaphandle nje kwale patient isinika inkathazo. Iyabathini ke ngoku? Akayazi into efaneleyo nalo mntu. Ndiyabona wena emva koqhaqho uyawuba ngcono. Inoba ngaba ngcono, uqhaqho luyanceda nyhani. Andiyiboni enye into esinomenzela yona. Tu, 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 tu. Ndiyathemba. Hayi, masithembe. Well, I tried a gastroscopy, but I couldn't get past the duodenum. You should have tried a barium enema. I couldn't. He's got bronchial pneumonia. The next best thing was a colonoscopy or a sigmoidoscope. What happened to the patient with a strangulated hernia? Oh, I'm afraid he died. Complications. Isigulana sibalekile yho, nqandani, nqandani. Yho, ubalekile, umkile. Hayi andikholelwa, hayi andikholelwa. Utheni lethi nje uprofessor? Awande ulibele phi? Professor! Professor! Besicinga uzowenza uqhaqho namhlanje. Oh, Mna ke ndinguLinda Bhutomani. oh, ndiyafika ukwazi. Sivile ukusebenza nawe kule ward. Sivile ngomsebenzi obalulekileyo owenzayo gqirha. Besithetha ngonkosazana Ntoni esasigulana sisekugqibeleni phaya ngeli xa besikulindile. Oh, Besicinga une-strangulated hernia with complications caused by her spastic colon. Ingaba kunjalo Professor? Absolutely right. It's her strangulated plastic colon. Colon. Benditshilo. Yho, phantsi kwebhedi. Utheni ke ngoku Professor? Awucingi uba fanele uyojonga gqirha? Mna? Nyanisile, iza. Okay. Kwenzeka ntoni ke ngaloo Professor? Oh, appendicitis. Definitely appendicitis. Probably got a strangulated plastic colony. Ma'am, I think we must do a sigmoidoscopy or operate right here. Mongikazi, le ndoda ine-appendix kutheni ilele apha nje? Le nto icace gca. Ebifanele uba kwelaa gumbi lokuqhaqhala nje. Uxolo gqirha, ubalekile theatre. Uyeke isigulane sibaleke? Uxolo gqirha, inabe phinde yenzeke. Akwaba. Umaze ngantoni ukuba ubephethwe yintoni ungakhange umxilonge nje? Oh, ngamava eminyaka ntombam, ndineminyaka ndinamava. Wayezigqithele phaa unkosazi ntoni? Ukujonga uphethwe yintoni yena gqirha? Oh, kulungile sangapha. It would appear that you are correct, my students. I think we better do a gastroscopy or an enemy to the duodenum in conjunction with a broken pneumonia of the plastic colon. Velaphi? Mna mhlekazi ndiyadilivarisha nje. And take 2 teaspoons of this. Call me in the morning. With a vision so bold, he broke the mold, shaking the world with dreams untold. From farm to the prairie style, he built the future mile by mile. Concrete, glass, and nature's flow, Wright's designs make the world glow. From the ground to the endless sky, his genius soared, he's flying high. He said, let it breathe, let it grow, let the architecture steal the show. Blending earth with open space, he built the future, set the pace. Built the sky, let's rise, Frank Lloyd Wright, he touched the skies with every brick, every beam. He made the world a living dream. Geometry, design so bright, he lit the way with endless light. In every space, in every height, he's the master of modern sight. From the Guggenheim to unity, Wright created pure harmony. Shapes that twist, that flow, that bend. He knew the future had no end. Building structures that defy, he raised them up to kiss the sky. Inside and out, his spirit roared. Wright's imagination soared. He said, form and function intertwine. In every building there's a sign. Breaking limits, pushing wide. He let the beauty flow inside. The sky, let's rise, Frank Lloyd Wright. He touched the skies with every brick, every beam. He made the world a living dream. Geometry, design so bright. He lit the way with endless light. In every space, in every height, he's the master of modern sight. He saw the world, the space, the line, crafting beauty so divine. Through nature's flow, he found the way, building dreams that still hold sway. Full night core, energy fast and powerful, with bright, uplifting synth. Build the sky, let's rise, Frank Lloyd Wright. He touched the skies with every brick, every beam. He made the world a living dream. Geometry, design so bright, he lit the way with endless light. In every space, in every height, he's the master of modern sight. Build it high, let's fly. With the Guggenheim to unity, Wright created pure harmony. Shapes that twist, that flow, that bend. He knew the future had no end. Building structures that defy, he raised them up to kiss the sky. Inside and out, his spirit roared. Wright's imagination soared. From the Guggenheim to unity, Wright created pure harmony. Shapes that twist, that flow, that bend. He knew the future had no end. Building structures that defy, he raised them up to kiss the sky. Inside and out, his spirit roared. Wright's imagination. Full night core, energy fast and powerful, with bright uplifting inside. They saw the world with every sound divine. He knew the future had no end.